Bizlere hep Olimpos'un zirvesindeki tahtın hikayeleri anlatıldı. Şimşeklerin efendisi Zeus'un zaferleri, bilgelik tanrıçası Athena'nın kurnaz planları. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Ya yeryüzünün 3'üne hükmeden, krallığı Olimpos'un parlak ışığından daha derin ve daha kadim olan Tanrı'nın hikayesi? Bu video, sadece dalgaları kabartan bir tanrıyı değil, kardeşinin gölgesinde kalmış bir hükümdarı, hakareti asla affetmeyen bir babayı ve öfkesi bir deprem kadar haklı olan bir varlığı anlatıyor. Onun adı anıldığında akla gelen fırtınaların ve tsunamilerin ardında yatan o ezeli gururu ve derin yalnızlığı hiç düşündünüz mü? Tuzlu suyun ve sarsıntının efendisinin, Poseidon'un kendi anlatımından yankılanan bir destana tanıklık edeceksiniz. Çünkü her fırtınanın bir kalbi vardır ve şimdi o kalbin en karanlık derinliklerine inme vakti. Benim krallığım sessizlikle başlar. Olimpos'taki kardeşimin şimşeklerinin gürültüsünden, yeryüzünün anlamsız fısıltılarından uzakta, denizin kalbindeki tahtımda otururum. Burası, Ege'deki sarayımdır. Işık, yüzeydeki ölümlülerin bildiği gibi değildir burada. Kadim fener balıklarının hayaletimsi parıltısı, mercanların loş ışıltısı ve denizin kendisinden sızan ezeli bir maviyle aydınlanır her şey. Üzerimdeki suyun milyonlarca tonluk ağırlığı, benim için bir yük değil, bir zırhtır. Bu basınç, bu ezici kudret, benim varlığımın ta kendisidir. Damarlarımda kan değil, okyanusun tuzu ve kadim gücü dolaşır. Her akıntıyı, en dipteki bir kum tanesinin yer değiştirişini, binlerce kulaç ötedeki bir balinanın ağır nefesini hissederim. Deniz, benim bedenimdir. Sakinliği benim dinginliğim, fırtınaları ise öfkemdir. Kardeşim Zeus, gökyüzünü seçti. Ya da daha doğrusu, Kura ona gökyüzünü verdi. O, her şeyin göz önünde olduğu, ışığın ve havanın tanrısıdır. Diğer kardeşim Hades, yerin altındaki karanlık ve unutulmuş ruhlar krallığını aldı. Bana ise dünyanın 3'ünü kaplayan, hem yaşamın beşiği hem de en haşin mezarlığı olan bu sonsuz mavilik düştü. Onlar kendi krallıklarında hüküm sürerken, ben 3 diyarın da kaderini elimde tuttuğumu bilirim. Çünkü ne Olimpos'a çıkan yollar ne de Hades'e inen nehirler, benim suyum olmadan var olabilir. Bana sadece denizlerin tanrısı derler. Bu bir hakarettir. Ben aynı zamanda yeryüzünü sarsan üme. 3 dişli yabam, sadece dalgaları kabartmak için değildir. O, dünyanın temellerine inen bir anahtardır. Canım istediğinde, yabamı denizin dibindeki kayalara vuruşumla, yeryüzünün en mağrur şehirlerinin surları kumdan kaleler gibi yıkılır. Dağlar titrer, toprak bir anlığına benim sıvı krallığım gibi dalgalanır. O anlarda ölümlüler, Olimpos'un parlak tanrılarından daha kadim ve daha korkunç bir gücün varlığını hatırlarlar. Zeus şimşekleriyle tek bir ağacı yakabilir. Ben ise tek bir hareketimle bütün bir medeniyeti yutabilirim. Atları da ben yarattım. Bir gün, yeryüzünün rüzgarına rakip olacak bir canlı yaratmak istedim. Avuçlarıma dalgaların en beyaz köpüğünü aldım. İçine bir depremin sarsıntısını ve bir fırtınanın özgür ruhunu kattım. Bıraktığımda, karada dalgalar gibi koşan, kişnemeleri gök gürültüsünü andıran o asil varlıklar ortaya çıktı. Onlar, benim yeryüzündeki imzamdır. Hem vahşi hem de güzeller. Tıpkı krallığım gibi. Ama ölümlüler ne anlar? Nankördürler. Atina şehrini hatırlıyorum da. O kente ismimi vermek istedim. Onlara en büyük hediyemi, gücün ve savaşın sembolü olan atı ya da toprağa delip fışkıran bir tuzlu su pınarını teklif ettim. Rakibim, kardeşimin o her şeyi bildiğini sanan kızı Athena, ne sundu? Bir zeytin ağacı, barışın ve sıkıcılığın sembolü. Ve o ahmak şehir halkı, benim kudretimi değil, onun zayıflığını seçti. O günden beri o şehre ve onun kurnaz koruyucusuna olan öfkem, dalgalarım kadar yorulmak bilmez. Öfkem derindir. Çünkü hakarete tahammülüm yoktur. O tek gözlü dev, oğlum Polifimos'a hakaret eden o kurnaz İthakalıyı, Odysseus, yıllarca denizlerimde bir oyuncak gibi oradan oraya savuruşum bundandır. Benim kanımdan olan birine el kaldırmanın bedelini ona 10 yıl boyunca ödettim. Gemilerini oyuncak gibi parçaladım.
Adamlarını canavarlarıma yem ettim. Onu evinden ve umudundan ettim. Çünkü benim adaletim, Zeus'un kanunları gibi pazarlığa açık değildir. Benim adaletim, bir tsunami kadar kesindir. Yine de, bu sonsuz krallığın ortasında, bazen tahtımda oturur ve yüzeye bakarım. Güneşin batışını, denizin üzerine vuran o kısa ömürlü altın rengi izlerim. Milyonlarca canlıya hükmederim ama krallığımda kahkaha yoktur. Sadece akıntıların uğultusu, en dipteki canavarların iniltisi ve dünyanın kalbinin atışları. Ben Poseidon, kardeşlerin ortancası, denizlerin, depremlerin ve atların efendisi. Ölümlülerin dualarında korkuyla, isyanlarında ise gazabımla var olan Tanrı. Ve krallığım kadar derin, dalgalarım kadar hırçın bir yalnızlığın ebedi hükümdarı. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.